ibihe byiza kuri mwe mwese mu kubana natwe no kuri channel ya Cyizere Family TV. Amakuru n'ibiganiro tugenda tugarukaho umunsi ku munsi. Inshuti zacu aho mugiye muherereye mu mpande zigiye zitandukanye, mwese mbahaye ikaze. Nk'uko bisanzwe ngewe n'inshuti Isaac hano kuri channel ya Cyizere Family TV. N'amakuru tugiye kuba turebera hamwe, n'amakuru ari kuvuga mu karere ka Rubavu. Umwana w'imyaka 16 biri kuvuga yuko yishe umugore w'imyaka 43. Ni inkuru yanditswe ku kinyamakuru Igihe, ikaba yaranditswe ku itariki 16 z'ukwezi kwa 10 umwaka w'ibihumbi 2025. Yanditswe ku isaha y'isaa 4:12, ikaba yaranditswe n'umunyamakuru wandikira Igihe Nshimiyimana Eric. Ayo niyo makuru tugiye kuba tugarukaho mu kanya. Reka nze aya makuru tuyarambure. Nk'uko nari mbabwiye, ni amakuru tugiye kureba ari kuvugwa hara mu karere ka Rubavu. Umwana w'imyaka 16 wishe umugore w'imyaka 43 amukubise mu mutwe. Umwana w'imyaka 16 wo mu karere ka Rubavu yatawe muri yombi akurikiranyweho kwica umugore w'imyaka 43 amukubise mu mutwe. Yamukubise mu mutwe igiti gitega insina, igiti bakunze kwita injagwe. Uwo mwana yaragikuye mu rutoki. Ibi byabaye mu ijoro ryo ku itariki 12 ukwakira 2025 ku isaha ya saa 1:20. Byabereye mu murenge wa Kanama, akagari ka Musabike ho mu mudugudu wa Kabingo. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Kanama, Nzabihimana Evariste, yahamirije Igihe aya makuru avuga ko uyu musore yafashwe mu gihe yashakaga gutoroka. Ati uyu musore yagiye mu rugo rwa nyakwigendera agiye kwiba igiti cyari gifashe igitoki aricyo bita injagwe. Mu gihe amubonye amubajije impamvu atwaye icyo giti, ahita akimukubita mu mutwe ahita apfa. Yafashwe nyuma gato yo gukora icyaha ataratoroka ngo agere kure, kuko twamufashe akiri muri uwo mudugudu yakoreyemo icyo cyaha. Gitifu Nzabihimana yaboneyeho kwihanganisha umuryango wagize ibyago, anasaba abaturage kurangwa n'ituze bakirinda amakimbirane ndetse no gutangira amakuru ku gihe. Umurambo wahise ujyanwa ku bitaro bya Gisenyi gukorerwa isuzuma mbere y'uko ushyingurwa. Mu gihe uwo mwana ari kuri sitasiyo ya RIB ya Kanama, mu gihe iperereza rigikomeje. Ngayo nguko ni amakuru turi gusoma ku kinyamakuru Igihe. Ni inkuru yanditswe n'uwitwa Nshimiyimana Eric. Iyi nkuru rero akaba yarayanditse ku itariki 16 z'ukwezi kwa 10 umwaka w'ibihumbi 2025 ku isaha y'isaa 4:12. Abantu bakomeje gukora urugomo ruteye ubwoba. Abanyarwandakazi, bikorwa n'iki cyakorwa kugira ngo hirindwe impfu za hato na hato. Ikigomba kwirindwa rero ni uko buri wese agomba kumva yuko mugenzi we ava amaraso nk'aye, kandi mbere yuko uba ugomba kuba wakorera mugenzi wawe ikibi. Nujya gukubita mugenzi wawe uzirya iki, uzabanze wirya ikinyunguti wumve ko bimera. Niwumva ubabaye bizagutera kudahohotera mugenzi wawe. Nujya kumukubita uzabanze wikubita inkoni, hanyuma uzumva uko bimera. Numara kumva uko bimera, n'uba wumva ari byiza wifuriza mugenzi wawe, uzabikore. Ariko icyo nababwira cyo ni uko tugomba kumva ko turi